Айде, моите момчета сега. Дай! Дай! Апорт! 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 Дай! Апорт! Дай, Начо! Дай, бе! Апорт, бе! Дай! Дай! Апорт! Апорт! Това куче не го е страх, обаче не знае какво да прави. Гледай се как ще му фане дървото. Гледай се. Дайте го, браво! И двамата. Браво! Ой! Я бе, мани. И аз да видим. Дайте го, пуснете. Пуснете. Апорт! Апорт! Дай! Апорт! Хайде, моето момче, бе. Ти ми го ливи. Хайде! Хайде! Дай! Апорт! Апорт! Дай! Дай! Апорт! Апорт! Браво! Да. А мне друго ще търси. Апорт! Дай тук. Ела тук. Ела, моето момче. Апорт. Апорт, Арчо. Арчо. Апорт. Апорт каза. Апорт каза. Апорт. Дай. Клечка. Аз сега ще го дам на Бари. Да ги снимам. Гледай то, виж как си плува. Метър. То много плува.